ahavar pensi ilitum inglong arat akachesong hai-etlo pu ilitum angtheklo pini pen. Lahenlo, lasi don atum, ilitum non apor ning chibi nangji. BJP Congress atum ke komatne sitame ilitum akari hemprek kanangvanpi thekthe lapen ilitum inglong arat ajakong ta nangcheraipi thekthe lake thekdaklo. Laso apotsi pini ilitum Karbi Anglong along Congress lapen BJP aphan ke angkur aphulong helangsi ilitum nangkejapon J I Kathar sir mate APHLC asong alongsi ilitum cherapdun nangpo. Lasi ilitum ning chibi nangji, ilitum Karbi atum ining kithi ta prap-o lapen ining kithi ta medappi. Ining kithi keprap ke lalo ilitum thekdam longlo. Ilitum hemprek amen pen risim ke-ot kangtang atum, songchong arisim ke-ot atum hong nangbarsi Central Gov lapen State Gov along hemprek amen pen chingkilo. Central pen vanglo BJP akehaipo atum, Amit Shah hala Dengong Nugrak aklam along vanglo. Hemprek amen avedet, hemprek amen ningjejedetpo aning kechepathi. Suki siar tibur thenglap aphi sitame election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Lasi manghumeme don atum. Lapen ako Narendra Modi Prime Minister vanglo Phuloni along. Hemprek alam ningjevekji puta ningjejedet lapen aning kithi prungset erset ta ho election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Laso apotsi ilitum Karbi atum ining kithi ta prapik lapen ining kimi ta prap-opi bo cholo. Lata ilitum langdam nang, pini bang aso atum non pon tame aning kithi nangtengne. Kangthilangso havar along phangkidong amen pen ilitum banghini aparok atum aphan pathidunlo, dak ilitum arat atum pini arni an ta ilitum aphan nangtengne. Ta ilitum arat atum ke tengne pu mati. Ilitum abongso Surmila Ronghangpi aphan kepathi, halaso adaini atum aphan ke pini jail pen pajok-etlo. Non hepdong Nagaon havar along kopine Rabha osopi aphan kethengbop lata kangsai longle. Ilitum inglong aso mate Karbi arat atum, ilitum ke ining kimi prap-o, bang ke aning kimi derpi. Non pon tame ilitum aphan ke nangton-iver. Pini ilitum Kangthilangso phangkidong amen pen jail kejang atum non pon ta jok un-e tame ili abongso, ilitum abongso Surmila Ronghangpi aphan kethengbop kepathilot akereng akme kekai-dun atum ke jok-etlo bang. Mathatha, komatlo ladak kechokche ke, Karbi Anglong arleng kethe atumsi jakong kachechinine apotlo kalima. Lapuson kachinine, jakong methang kachinine kethekthe, laso asong japo atum aphan ke ilitum chehok ta le ave. Kali pulo tangte ilitum virchok pu rat atum. Laso kachinidam pensi pini BJP Congress che-o pen APHLC along kevang ke ilitum akehai J I Kathar sir kaike tame ingthir-et pen aron nangkethanver. Halaso kachini ajakong kedo si pini nanglitum dak kevanglo. Apotsi chorolo nanglitum aphan.